Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit ullumikkut toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut piareerpugut. Unammisussat siulliit malinnaaffigisassavut tassaapput Qaqortumi kiatillit SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taakku unammissavaat Young Guns Futsal Nuumminngaanneersoq. Ullumikkut unamminerit aallartinnginneranni ullut siulliit naammassereerneranni pointitigut inissisimanerit qiviaqqaalaassavagut. Una pulja maannakkut siulliullugu malinnaaffigineqarput. Imatut inissisimavoq B-67, tassa quni iluanik pointinneqarluni semifinalimut angunnissaminik qulakkeerinnereerpoq. Nagdlunguaq ullumi kingusinnerusukkut B-67-imut unammisussaavoq. Taanna unammineq taannaaginnariaavoq uani puljemi ajugaanniunneq. Kikkut uani puljemi ajugaasuumaarneranni taanna tunngasorujussuusinnaavoq. Taava Nagdlunguaq aqagu Young Guns Futsalimut unammisussaavoq. Taava tassa aqagu unammineq Nagdlunguup Young Gunsillu akornanni unammineq. Aamma unamminerit qanoq ingerlaqqinnissaannut apeqqutaaleqataaleriataarsinnaavoq. Tassami uani unamminermi Young Guns Futsal pingasunik pointinnakkuni Nagdlunguarlu ullumi kingusinnerusukkut B-67-imut pointit annaasaqariataassappat aqagu unamminerup naammassinissaa tikillugu una pulja pissanganartumik suli inissisimaqqeriaannaavoq. Takujumaarparput qanoq pisoqarumaarnersoq. Puljap aappaa aamma pissanganarluinnartumik inissisimavoq. IT-79 taanna tassa semifinalimut ingerlarsorujoorpoq, pointit qulingiluat pissarsiareerlugit semifinalimi unammisussanngorpoq. Taava N-85 T-41-lu imminnut unammisussaasut taakkua naligiittumik inissisimasut oqartariaqarpugut, tassami T-41 unamminermik ataatsimik ikinnerusumik N-85-imut sanilliulluni ullumikkut unamminissat sioqqullugit inissisimavoq. Taamaattumik unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittumik unammineq pisussaq UB-83 aamma N-85 aamma T-41. Unammineq oqaatigisinnaalereerunarparput kvartfinalitupajaaq, unammineq taanna unnugu arfineq-pingasunut aallartittussaq piumaarpoq. Taavalu pointit avissagaluarpatigit suli aqagu pisussat tikillugit aamma pissanganeq ingerlajumaarpoq. Aqagu T-41 I-69-imut unammisussaavoq. Tassa aqagu T-41 avannaani anguniunnermi I-69-imiit inissilluarnerunikuuvoq. Taamaattumik tassa avannaani anguniunnermi I-69 normu fire-aavoq, T-41 normu tre-tut inissilluni. Aqagu unammineq aamma tikillugu una pulja pissanganartumik inissisimaffioriaannaavoq unnugu N-85-ikkut T-41-llu unamminerat apeqqutaalluni. Taamaattumik ullumikkut ulloq aallartippoq assut pissangaannarnarsereerluni, ullorlu naappat aqagu aamma ulloq qaajumaarpoq unammiffissaq aamma suli pissanganarluinnartumik pisoqarfiusinnaasoq. Unammersuarnermi isertitsinerpaaq René Eriksen Petersen B-67-iminngaanneersuuvoq. Aamma B-67-imeersuuqataa Søren Kreutzmann arfinilinnik isertitaqarpoq. Taava tallimaraartut kingorna sisamaraartoqaaluppoq aamma pingasoqaartoqaalulluni. Ukua isertitsissutaasunik tunniussinerni peqatigiiffiit atii ukua kukkunertaqalaarput, taanna isiginnaartunut ilisimatitsissutigerissavarput. Aap. Una sisamaattut inissisimasoq Max Filemonsen Nagdlunguaminngaanneersuuvoq. Taamatuttaarlu Niklas Tostrup Johansen aamma Peter Leibart, taakku aamma Nagdlunguaminngaanneersuupput. Aap. Naatsumik oqaatigalugu una unammineq tassa ullumikkut pisussat pissanganartorujussuarmik kinguneqariaannaapput. SAK tassa ippassaq Nagdlunguamut 3-8-mik ajorsarpoq. Taava uani Young Guns Futsal tassa pointinik pingasunik pissarsissappat, takussavarput unammineq naammassippat, unammineq naammassissappat Young Guns Futsal pointinik pingasunik pissarsisimasoq. Una pulje suli pissanganarsereeraannarluni ingerlaqqiffiusussaassaaq, aajukua Young Guns Futsaliminngaanneersut arsartui, tassa ajoraluartumik Aiko Nielsen arsaqataasinnaanngilaq ippassaq unamminerminni annerami, kisianni sungiusaasutut allassimagami, taamaattumik paarlatsissamaatit akornanni issianera Young Guns Futsalinut isumalerujussuuvoq. Uani unamminermi pointit pingaaruteqartussaammata pointit anguniarneranni akisussaaffimmik tigusisinnaasorluartut arlaqarput. Hans Karl Olsen nummer 11, SAK-p anfører, kiisalu Kent Jeremiassen, Young Guns Futsalip anfører, takanna makitsisinneqarneranni assilisoqaqqaalaarallassaaq, tassami unammersuarneq una angutit Futsal NP 2025 Facebookimi qupperneq immersorneqarujoorpoq. Tassanilu anføreriusut makitsisinneqartut aamma assilineri tassunga aamma ilioqqarneqarlutik. Ippassaq SAK-kkut aamma tupaallannangajattut taaneqarsinnaasumik akiuulluartorujussuupput Nagdlunguamut unamminerminni. Ilaana. Målerparujorujussuarmik ajorsanngillat. Suu, tassa Nagdlunguaq ippassaq arfineq-pingasoraarpoq, målinik tallimanik ajorsarput. Kisianni SAK-kkut unamminera siulleq eqqarsaatigaanni ila B-67-imut ajorsarujussuaramik. Suu. Målinik 19-inik ajorsarlutik. Suu. Taamaammat ippassaq oqaatigisariaqarpoq immaqa akiuulluaqaat. Soorunami aamma takujumaarparput Nagdlunguaq B-67-illu unammineranni aamma pissanganassaaq taakku qanoq inissikkumaarnersut, qanoq assigiinngitsiginersut taakkua. Unammineq taanna nalunaaqutaq arfinermut ualilluinnarnerani aallartittussaavoq. Taava tassa SAK-miuni ulluni siuliinnermut Niimi kiateqarluni arsaqataasartoq Otto Fleischer ullumikkut arsaqataassanngilaq. Ajoraluartumik nissuminik ippigisaqalerninni pissutigalugu Young Guns Futsal siulliulluni uani unamminermi arsamik aallartitsivoq. Nukapia. Jonathan Rosing, tassalu. Sekundit 10 ingerlareeginnartut Daniel Jørgensen isertitsisoralugu Young Guns Futsal siuarpoq. Sekundit 10 unammersuarnermi aatsaat taama pilertortigisumik unamminerup aallartinnerani isertitsisoqarpoq. Suu. Aallartiinnaavillutik saassussigami målerput. Arsap aallarunnerani Nuka Apiap paarsisini qaangipallakkamiuk taamaasillunilu Young Guns Futsalikkormiut ataatsimik amerlanerusuusillutik periarfissarsiorsinnaalerlutik. Aap. Aamma una Kent Jeremiassen, Daniel Jørgensen. Daniel Jørgensen, aamma. Minutsip ataatsip iluani målit marluk Daniel Jørgensen. Ajornaqaaq. Kisianni tassa maluginiassavarput ullumikkut Inunnguaq nalunaaqutalerisuuvoq taamaammat immaqa. Nalunaaquttamik neriunniartut ajornartorsiussanata. Ippassaq. Milan Kreutzmann assiisussaq quaakkami. Aap. Taamaasilluni toqqaannartumik assiiniarnera kingusinaarfiulerluni taannalu Daniel Jørgensenip atorluarpaa. Aap. Arsaq pullanneqalaarallassaaq. Taannaqamiuna. Nå, kisianni tassa taamatut aallartipiloorneq SAK-mut sapillassutaavallaassanngitsoq neriunniarta. Kisianni taava uani ila Young Guns Futsal taamatut ingerlarsuinnassappat. Una pulje suli pissanganartulerujussuartut ingerlaqqittussaassaaq. Tassami. Nuka Pia Bachsenip ingerlatsiniarnini iluatsinngikkaa. Sinaaniit Akipa Lennert. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Mikisulu Kleistimut tamanna isumagisassanngortippaa. Aamma Young Gunsikkut soorlu naligeeriataassagaluaruni ila B-67-imut aqagu unamminerminni målit apeqqutaaleratarsinnaanerat taanna pineqarsimariaannaavoq. Aap. Hans Karl Olsen periarfissarsiorniartoq Young Guns Futsaliniit arsaarneqaraluarpoq. Ken Jeremiassenilli anisimmagu sinaaniit takanna Hans Karl Olsen piareersarpoq. Immaqa aamma unammersuarnerit aallartimmatali minutsip ataatsip iluani iligiit ataatsip tulleriinnarnik marlunnik isertitsisut takuagut. Suu. Young Guns Futsalit målianni Angutinnguaq Abelsen siulliulluni isersimatinneqarpoq. Ullut siulii Christian Wiberg isersimaqqaartarnikuuvoq. Aap. Aammalumi unamminermi ataatsimi arsarluarnerpaatut tamanna toqqagaassutigalugu. Ippassaq aamma isersimaannaavikkunarpoq taanna. Suu. Målmandip aappaa. Aamma straffertarfik ungasinnermiit isertitseriartoqassatillugu angilluni angusinnaasaa annertugamik. Tassani marloriarluni ippassaani ungasinnermiit strafferfigitikkaluarami isertitsiffigineqanngilaq. Nuka Pia Broberg. Daniel Jørgensenimut iluatsinnaguli. Aarit periarfissarsileraluarpoq Akipa Lennert. Qillaq periarfissarsiorlualaavikkaluarpoq. Qillaq Jensen inuusuttoq. Taanna siuaqataasinnaasortalerlutik inissinnerminni ippassaq atorpaat. Aajuna. Angutitaq Broberg. Young Guns isertitaasa pingajuat. Isertitseriarnissaminut tunineqarlualaavikkami. Suu. Angutivik Fleischerip nangeriaannanngupajaarlugu tunigamiuk. Mika Thyssen maannakkut isersimaqataavoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Sinaaninngaanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq, takanna Aqqalunnguaq Abelsen piareeriartorpoq. Tassa ullumikkut maajip aallaqqaataa ullup affaannaa suliffiummat atuarfiullunilu. Maani ilimagisinnaarput ullumikkut siusingattakkannersumik Inussivik isiginnaartunilluariartulerumaartoq. Aamma arfinernut unammisussat pissangatigineqassapput soorunami. Aap. Taavalu aamma minnerunngitsumik unnugu nalunaaqutaq 8-nut unammisussat. Suu. T-41 aamma N-85. Narsaminngaanneersoq T-41 Tupilak 1941-nisaq. Aasiammiut timersoqatigiiffiat. Pissanganaalussaa taanna unnugu unamminissaq. Aammami qilanaarnarluni arfinermut aamma unamminissaq soorunami. Taanna. Aamma. Aamma aqagu Young Guns Futsal Nagdlunguamut unammisussaapput taakkua nalunaaqutaq arfinermut aqagu unammissapput. Aamma taanna unammineq kikkut semifinalimut anngukkumaarnerannut aalajangiisooriaannaavoq. Unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni ullut kingulliit marluk pissanganavimmik pisoqarfiuniarunarput. Arsaq angumerineqanngimmat sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Takanna Joey Olsen. Akiba Lennert. Iserteriarsinnaava aammalu ajunngivissumik iserteriarlugu nangiinnavillugu Joey Olsen isertitsivoq. Utersaarnera iluatsivillugu Joey torrallallugu isertippaa. Aajuna Akibalip normilluinnarlugu iserteriaramiuk målmandimut tigummiinnaruminaattumik. Qiimmaallaatigissaqaat SAK-kormiut. Attoqqillanneqarsimammat SAK-kormiuninngaanniit taama. Minutsit sisamat iluanni målit sisamat. Suu, ajunngeqaat. Tassa aamma una takulluartagarput målimiittoq. Aallartinnermi naluara. Akiba Lennert niaqquminik iluatsitsigigalluinnaqqissaarpoq. Mads Petersen. Suu, Brian Christiansen SAK-p målimiittoq. Aap. Ippassaq målinik paarsilluartorujussuaq aajunalu periarfissarsillualeraluarpoq Kunuk Adelholm. Arsap siulliuniuffigalugu sakassisoqarnerani takanna Akiba Lennert quissimaqqaalaarallarpoq. Artipaali mianersulaartariaqarpoq aamma håndbolderiartussaagami. Maannakkut Young Guns Futsalini aamma isersimaqataavoq Christian Jonathansen, nummer 15. Sinaaniit Young Guns Futsal. Målimiittuat taama siuaqataatsiarpoq. Narsartinnera qanoq. Aa, quakkunarpoq kisianni. Suu, imatut frisparkiorpasinngikkaluarpoq. Aamma aqqusaarneqalaarnera pisimassavaa. Sakkortuumik. Mathias Mikaelsen isertitseriaraluarpoq. Illuanut aallaruteriasaarnera qanormita kinguneqassava. Taannali Brian Christiansenip asserluarpaa. Aamma målit toqqarluaraluarpaat suliassaqalaaginnarniarunarpoq aasiit. Suu. Brian Christiansen. Tassa isumaqartartorujussuuvoq taanna holdimut. Atia taakulaarneqartarpoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsigalluinnaqqissaaraluarpoq Mads Petersen. Naagga Nick Lyberth. SAK-minngaanneersoq. Illuanut aallaruteriasaarnera qanormita kinguneqassava. Iserteriarsinnaavaa tassanngaanniit. Målimiittuusorlu aamma toqaagiinnapajaarlugu. Christian Jonathansen isertitseriaraluarpoq. Charlie Petersen. Arsaq tallimik attorneqannguatsiarunaraluarpoq qajaapeqqanermi. Aap. Arsaq tallimik attorneqarami. Siggassutigineqaranili. Aana periarfissarujussuaq. Taannali Brian Christiansenip piareersimaffigivaa. Aamma iligiinnut toqqissisimassooq målinittoqarluni naatsorsuutigisinnaasamik. Tassa. Isumaqangaatsiartarpoq ila taamatut målmandigissaarneq. Soorlumi soorlu assersuutigiinnerutsigit immaqa B-67-ikkut. Aap. Målinuuttugissaarsuartarpoq aamma. Kisianni taakkuinnaani ajorami aamma forsvar ila. Suu, assersuisut. Suu. Ikiulluanngippata qanorluunniit pikkoritsigisoq isertitsiffigineqarsinnaasarami. Aap. Ullumi unamminissat tassa Young Guns Futsal aamma SAK maanna isiginnaarpagut. Nalunaaqutaq sisamanut I-69 aamma UB-83 unammissapput. Aamma taakku naligiingaatsiaannariaapput. Aappi suu, aamma pissanganarpoq taakku qanoq. Aamma Nagdlunguaq B-67 aammalu unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut T-41 N-85. Ullumikkullu ajorniarunanngilaq. Ilaana. Peqqutaaginnassapput Iligi qanoq tunniutiinnajuissuseqartigalutik unammillerluassanersut. Tunniuteriagaq iluatsinngilaq. Mikisulu sakkortunaalaaramiuk. Angutinnguaq Carlsen akajaarsuugaluarpoq. Suu. Aajuna Jonathan Rosing periarfissarsiorpoq. Attorneqaraluarpoq arsaq aamma tallimat. Aap. Isuatigut aminngilaartoq. Kisianni aamma naammagittaalliortoqarani. Suu. Talinnganera immaqa. Angutinnguaq. Ait. Archibald. Ala. Nissumik iluaanerusaminut inissinniaqqaaramiuk. Aap. Archibald Lennert. Mikisulu Kleist. Aamma isersimaqataavoq Angutitsiaq Berthelsen. Tassa qujanartumik ukiut kingulliit SAK aamma arsaannermi peqataaneruleriartoqqippoq. Suu. Inuusuttuaqqat siullermik U15 taallarniutigalugit taakkunanngaanniit ingerlalluataartarnerat ingerlammata aamma suli ukioqqortunngitsut inersimasunut akuutillattaallugit pigamik. Maannakkut tassa avannaani anguniunnermi ukioq manna allaat normu to-nngorlutik. Aap. Siunissami soorlu takullattaaleriaannaassagigut. Ilaana. Inuusuttortaat taakku aamma perorpata arsartussaaleqinaviarunanngillat. Tassami takkutillattaartarnikuugaluarpat aamma ilinniartoqarfiunera ilaa. Suu. Eqqarsaatigalugu. Aajuna periarfissarsillualaavikkaluarput. Taamaattorli Daniel Jørgensen. Naagga. Angutinnguaq Abelsen piareersimalluarluni. Brian aallarusuummerpoq. Tassa iliuuseqartariaqarami allatut ajornartumik frisparkertitsimmat una mianersoqqussummik kinguneqartussaassaaq ajornartoornermi unitsitsiniutitut. Aap. Atorneqarmat kisianni kinguneqartinneqanngilaq. Allatut ilioriusissaarukkami arsaq annaaleramiuk. Ja. Tigummillugu unitsikkamiuk. Akikinaarpaa. Aap. Dommeri immaqa ullugissaalaarsimasoq. Kalerrisaarpaluppoq taannagooq. Aap. Angutitaq Broberg. Aamma målitoraarluaraluarpai Brian Christiansenili assiilluarpoq assut. Angutip Fleischer aajuna måleqqaani aamma piareeqqagaluarpoq arsaq utersaarnissaanut arsaq isimminneqalermat. Kisianni arsaq anigami. Tassa qeqqa angunngikkaluarluunniit Young Guns Futsaliminngaanneersoq parsiaasarput maanna minutsit qulinngulivinneranni aallartinnermiit. Suu. Minutsit pataatsip iluani Daniel Jørgensen, Young Guns Futsaliminngaanneersoq, unammineq aallartimmat sekundit 10 ingerlareeginnartut isertitsivoq. Taava tamatuma kingorna suli aamma aallartinnermiit minutsit ataaseq qaangiutinngitsorluunniit isertitami aappaa isertillugu. Oi, kakkaak. Mika Thyssen isertitsivoq. Tunilluaramiuk assut Angutip Fleischerit. Aammalu Angutitaq Broberg. Aap. Arsaq passunnermi nalunaaqutaq unitsinngitsoorlugu. Piffissami nakkutilliisoqarfimmi aatsaannguaq arsaq animmat piffissalersuut unitsinngitsooraluarpaat kisianni malugineqarpasinngilaq. Målit saanniit Young Guns Futsal naagga attoqqillanneqarsimavoq. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Mika Thyssenimut tunniullugu. Timertik atorlugu arsamut siulliuniutilaavissuleraluarput. Una iluatsinneqanngimmat. Angutivik Fleischerip anisitaa maannakkut SAK. Kisianni isertitsiffigineqangajavippoq. Måli inoqannginnera iluatsillugu iserteriaraluaqaa. Sinaaniit SAK aamma arsamik aallartitsissaaq. Takanna Qillaq Jensen inuusuttoq aallartitsereersoq. Aamma sinaaniit SAK Hans Karl Olsen takanna piareersarpoq. Akipa Lennertimut isumagisassanngortilaaginnarlugu. Aamma tassa minutsit Aqqaneq-aappaat maannakkut ingerlavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Maannali Mikisuluk Kleistip asserpaa. Young Guns Futsalimiit Mads Petersen. Assa. Ajunngivissumik pinnuteriagartoq aarluarlugu sakkukinaarnagu Young Guns Futsal arsamik ingerlatileraluarput. Arsaq nooqattaapiloorlugu akeqqat paatsiveerussaarpasillugit. Kusanavissumik tunioraarput. Tuniorujussuanngikkaluarpoq aatsaaginnaq. Mads Ole Petersen, Young Guns Futsalinngaanneersoq. Aana periarfissarsioqqikkaluarpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissap tungaanut. Aajuna, ala. Paarsisini arajutsisillugu aallarluataavikkaluarpoq. Young Guns Futsalinngaanneersoq Mathias Mikaelsen. Tamannaluunniit periarfissarsissutiginngajavikkaluarlugu. Teqeqquaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Takanna Nick Lyberth piareersarpoq. Anormituuna naammasseriassuaat Brian Christiansenip Nick Lyberthimut. Arsaq akunneralugu imminnut eqqoramik aajuna suli periarfissarseqqissinnaavoq aammami arsaq nassataqeqqikkaluarpaa. Målip eqqaani pisoriniarlugu aamma takulereerpara utimut målip eqqaani pereersimasoq. Aajuna periarfissaq ajunngivissoq takkukkaluarpoq. Brian Christiansenip målini illersorluarpai, målit saanni allarterisoqaqqaalaarallassaaq uumaassi pisigisatta illuatungaani Young Guns Futsalit målissaannguanni allarterisoqaqqaalaarami. Uha. Periarfissarujussuaq takkutileraluarpoq Mads Ole Petersenimut. Team timeout SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. Taava tusaaleriartigit. Ai. Hej. Uffe. Hej. Qassakkortutilaartigit ila. Arsartigut uani sukkasuumik qummut tunniuk 1-2. Amigaatigivugut. Sakkortunermik pressermussarput. Målmand tiguagu ingerlaannaq pressipallak. Taki imaaligaagami arsartut ila. Arsaq uunnittarfigu. Malikkaagatsigit. Malinnaavillugu. Paasagut. Paarlaattarami ajornannginnersinnguamik oqarnata soorlu. Paarlaappugut utigilarlara soorlu tunorleq. Paarlaattanngimmat taava malinnaavillaratsigit marlunngorlugu katattaramigit. Eqqaamallugu tunorlerpaagussi qummukartormaa. Paarlaassaagut ila. Uani paarlaappata una qummukarpat, uninngaanniit maangarpat, maangassaagut. Tassa nippaasimaarnerunissaq immaqa amigaatigalugu tassani aammalu immaqa uku forsvarerneq illersuiniarnerminni malersuuppallaanngikkaluarlutik oqaloqatigiinnikkut paarlaattarnerat. Kent Jeremiassen. Kent Jeremiassen. Young Guns Futsal tallimaartillugit. Unamminermi uani isertitaassuilleq. Unitseriarnerlu neqartoq iluatsillugu atorluaramiuk. Ippassaq Nagdlunguaq SAK-mut målinik tallimanik ajugaanikuuvoq. Unamminerni isertitat apeqqutaaleriataassappata tassami aqagu Young Guns Futsal aamma Nagdlunguaq unammisussaapput ullumi Nagdlunguup B-67-illu unammineranni qanoq unamminerup naammassinera apeqqutaalluni una pulje aamma aqagu pissanganartorujussuarmik naammassiartorneqaratarsinnaavoq. Taamaattumik uani aamma Young Guns pointit pingasut qulakkeeraluarunigilluunniit aamma isertitat amerlassusaat isumaliutigisassaasa ilagisussaavaat uanili. Aamma. Ajunngivissumik isertitseriarfigineqaraluarput. Tassa presserinertik massakkut taamatut qanilleqqanertik iluaqutigalugu arsaq iluatsikkaluarpaat SAK-kkut. Inuusuttuaq isertitseriaraluarpoq. Kisianni aamma Angutinnguaq Abelsen toqaaginnapajaaramiuk. SAK-rmiut nummer 8, Akipa Lennert, qasugaallisarluareerluni uani sapaatip akunnerani assammik arsarnermut marlunngorpat Ilulissani aallartittussami SAK sinnerlugu unammeqataassaaq. Akanna sinaaniit arsamik aallartitsivoq. Ernumanartumut pinnginnerani Kent Jeremiassenip arsaq anisilaaginnarpaa. Akipa Lennert teqeqquaniit. Målisaanni kia siulliuffigissavaa. Nuka Apia Broberg. Arsaq pilerngunnerani. SAK-miut ilaat nummer 14-imik kiatili tammasinneqarami. Allar Jensen inuusuttoq. Arsarli aallarteqqinneqareerpoq. Uminnissamut minutsit tallimaajunnaarput. Frisparkitigut SAK pingasoriarluni frisparkertitsivoq. Oj, ala. Målimiittuusup siuaqataasimanerani Angutinnguaq Abelsen måli tuniorujussuarniat misiliigaluarpoq. Nuka Apia illuanut saariaallaataa ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Miki Sulu Kleist. Suli målimiittortik siuaqataatillugu misileeqqipput naak piffissap sisoorsuunngitsoq matuma siorna isertitsiffigineqangajannermut tamanna kinguneqaraluartoq. Nuka. Minutsit sisamaajunnaarput uminnissap tungaanut. Tassa uani aatsaat takuarput arsamik tigumminngitsut nuillutik tunisissanngornissaat qanoq pingaaruteqartigisoq. Aki Paa Lennert. Ineriagassaaruttutit kami. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Miki Thyssen. Aqqalunnguaq Abelsen. Periarfissarsiuleraluarpoq. Sukkasuumik illuanut saariaataa qanormita. Angutitaq Broberg. Aqqalunnguaq Abelsenimut angutitamut aamma attoqqinneqarluni animmat teqeqquaniit. Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Joey Olsen. Joey Olsen, qanormita. Angutinnguaq Abelsenillu tamanna piareersimaffigilluarpaa. SAK-miut isertitsisortaat Joey Olsen. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Semifinalimut periarfissap pigiinnarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu Young Guns Futsal inissisimalluarpoq. Oj. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsilaaraluarpoq. Iluatsinngilaarluguli. Hans Karl Olsen qanormita. Oj. Aajuna suli. Assa. Angutinnguaq Abelsen. Tusialluni aniartorami. Arlaannik annersitaqalaarpasikkunarami singernermini inneqa. Christian Wiberg tassa. Målini milingatitsiniassalluni iserpara. Isertitsivigineqangajaavillunilu. Aqqalunnguaq Abelsen qanormita. Ungujuuleraluarpaa iserteriassallugu aammami. Målip tungaanut arsaq allaraluarpoq. Brian Christiansen periataallaqqippoq. Assut. Tassa imminut nalunngilluaraanni una målmanditut soorlu eqqarsaatigalugu ataatigoortut assammik imaluunniit isikkamik ila periassanerlugit nammineq taanna iluaqutaasussaavoq. Joey. Uaila. Hans Karl Olsenip iluatsinngeqqalaarpaa Joey Olsenip iserteriagaa utertoq. Wiberg periataallaqqinnermini taanna attulaaramiuk arsaq. Miki Thyssen. Assut periataallaqqippoq. Suu. Brian Christiansen. Assiginerit qasserineqaraluarnerpaat maannamut. Qassiffoorumut killinnerpaat. Minutsi ataaseq. Sekundillu 49. Muminnissamut. Tasangorupput. Uani målini sisamanik nikingasoqaraluartoq. Unammineq una pisoqarfiulaaginnaavilluni ingerlammat. Muminnissaq sioqqullugu. Minutsit ingerlalertortutut misinnarput. Taamaappoq. Marci Petersen. Aajuna periarfissinngortinngikkaluarpoq qanormita. Unali tunniuteriaraa iluatsinnani. Aamma periarfissarsitinneqannginnami ungasianinngaanniit isertitseriarnissaminnut naamik målmand nalunngikkaluarlugu siuaqqasoq asserneqapallaqattaarlutik. Sakkortuumik. Mathias Mikaelsen. Angutinnguaq Carlsenip siumut tunniuterigaa maannakkut periarfissarsiussutigineqarpoq. Minutsit ataasiuinnaareerpoq muminnissap tungaanut. Aavit, ala. Periarfissarsilluaraluarput. Toraarluarlugu tunniussaq una. Iluatsinngitsoorlaaginnarlugu Brian Christiansen. Siumut aallarussipallakkaluarpoq. Naallingajanneqarami Nikisuluk Kleist kisianni aamma taama pisoqarnera inuttaat naammagittaalliutiginagu paarlatsissat akornanniit tamanna nipitalerneqaraluartoq. Aammalumi Mads Petersen nammineerluni aallartitaa. Akiatungaani nummer 15 ikiortigilluarpaa. Christian Jonathansen uterteqqimmagu Maasimu Maasip isertippaa. Teqeqquaniit sekundit pingasut periarfissaraluit SAK arsamik aallartitsissaaq. Kakkaak. Sakkortoqisumik. Suu. Nikisuluk Kleist isertitseriaraluarpoq, tassa mumipput Young Guns Futsal arfinileraartoq. SAK maannamut isertitatuaa Joey Olsenip isertippaa. Minutsit ataatsip iluani Daniel Jørgensen 1-0-imut, 2-0-imullu isertitsivoq. Isertitat pingajuat Angutitaq Brobergip isertippaa. Taava sisamaat Mika Thyessenip, tallimaat Maasi Petersenip, tallimaat Kent Jeremiassenip, arfernat Maasi Petersenip isertitaralugu. Minutsit qulit ilulaarlugit maannaminngaanniit qaloqatigiinneranni unillatsialaariarluta aallarteqqilaavarput, Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput.